Մոսկուա, Երեւան, Սերգեյ Լաւրով։ Վերջին օրերուն Հայաստանի քաղաքական օրակարգին մէջ էր Սերգեյ Լաւրովի այցը, տեղի ունեցան բողոքի ցոյցեր, սակայն կը սպասուէր տարբեր շրջանակներու կողմէ անշուշտ, որ այդ ցոյցերը ըլլան աւելի լայնածաւալ։ Բայց այդ բոլորով հանդերձ զգալի էր, որ Երեւանի վերաբերմունքը Լաւրովի այցին վերաբերեալ առնուազն գաղջ էր։ Սակայն ինչո՞ւ այս փուլին Լաւրով կը ժամանէ Հայաստան եւ այն պայմաններուն տակ, որ Հայաստանի մէջ առաջուայ այդ խանդավառութիւնը իր այցին վերաբերեալ ընդհանրապէս չկայ, թէ ինչ խաղ առաջ պիտի տանի Ռուսաստանը եւ այդ բոլորը ինչքանով կապուած է Ադրբեջան Ռուսաստան լարուածութեան հետ։ Անշուշտ երեւելի է, թէ ադրբեջանեան ճակատին վրայ Ռուսաստան սկսած է կորսնցնել առաջուայ ազդեցիկութիւնը եւ յստակ է նաեւ, որ Ալիեւ նոյնը չէ Մոսկուայի հանդէպ առնուազն։ Այս բոլորի մասին հետեւեցէք առաջիկայ թողարկումներուն։